Woll, geh mit, du. Wie schaut's du aus? Oh, den hab ich doch, hab ich den nicht da herumgekommen? Da beim Tisch. Schon, gell? Wenn der das so macht, ha? Hat er das? Als rustikaler Lagerboden. Bei der, wenn du wann die Terrasse. Dann wirkt er ein bisschen anders. Aber ich sag dir den nimmer her, oder? Oder möchtest du den? Warte mal. Mit der Farbe. Bei der, wie is gegangen? Da waren wir. Jetzt, wenn ich den meisten Farben. Wenn du vielleicht ein bissel dunkler machst, ha? Damit er sich von der Treppe abhebt. Und was sagt net? Besser, oder? Ich sag dir, so mach ich das. Aber da muss ich aufpassen. Beim Holz genauso. Der hört im Wohnzimmer die als erstes einer. Ja, gut, die fix. Das ist Miro. Da pflanzt er Kisten her. Der Treasure Hunter. So, jetzt gleich mal Bodenmarsch. 23. Und da kommt der Boden. Aber möchtest du den? Wenn du dort drehst, ha? Die Randsteine. Die stellen am Rand die drei, ha? Dann bringt ein bisschen Abwechslung rein. Bei der Front. Du bist der Hund. Oh, mittendrin, dann die doch. Oh, wenn's hab ich, wart emal. War net der Plan. Bei der Probe schaut aus. Wenn du do oben kommst, schaut das gut aus. Passt, oder? Hebt die bissje ab. Sehr fix, schon wieder voll. Nein, das muss weg. Ressourcen hab ich zum Saufen dann, gell? Alter, wer rödelt noch? Der sollt, wir bauen jetzt mehr außen rundum. Und was spricht er? Beschwerden? Mehr kann ich hören, gell? Denn die Blöcke müssen fliegen. Damit was geht auf der Baustelle. Was sagst du, bist fertig? Jawohl. So, schon haben wir den Boden. Steht der schon. Respekt. So, das bedeutet, wir brauchen als nächstes ein paar gescheite Wänd. Da, wir müssen der Scheiß weg da. So, blue het ok wol. Den nemmen mer natürlich nik hier. Ja gut, ich muss do ausbuddeln. Aber geht noch. Pass auf, Mann, was hast denn? Ein Lager. Was nimmt noch her? Mensch, Bredel ja nimmer. Wood Floor. Wood Wall. Du, wart einmal. Den hab ich deaktiviert. Net, dass ich in Grau bau. Der Wood Wall. Ja, wieso tut er so? In ein dunkler Rot, ha? Secondary Color, was sind dann? Also blau nik, gell? Blau hammer drüben schon gehabt. Oder in so en Ockerton. Oder mehr brünlich. Bei der Original. Was sagst du dazu? Wobei, ziemlich am Original, gell? Oder ein bisschen heller. Bei der Original. Ausprobieren. Wobei, ich sag da, so viel Unterschied is echt kein. Oh Gott, das sieht man gar nimmer. Der wirkt ja wie schwarz. Chocolate. Diesel 2. Sepia Black. Was sagst du, Chocolate? Wenn do was leicht. Wenn was leicht. Das is mir leicht dünn, oder was? Aha. Wie schaut's aus? Ein Bug oder was? Die leicht aa net. Die normal oder was? Ja, willt ihr leuchten, Nicke? Oder so mal. Kann des sei? Aha. Des geht doch net genauso schee. Net de Plan. Do muss doch e bissel aufpassen, gell? Ich sag dir, wir nemmen die do her. Die macht sich ganz gut. Aber jetzt sind die. Die annern Farbe, gut, die brauch ich wieder rückwärts. Wollt grad e bissel ausleichten. Damit ich des irgendwo hinbau. Und die Höhe war, was war's denn? Also 5 hoch, drumherum. Das hat der Krempel do bewickert. Um jeden Preis. Alter, do brauch ich gekonnte Musik. Drunten vielleicht e bissel aufgeh. Hey Miro, helf doch. Ich schluck dich owi. Die Summe, die is do drum. Die Mann, ich stört mich e bissel. Der doof is. Der bedeutet, do muss ich mich noch helfen. Damit er zu is. Haha. Die Summe war doch schon einer. Weil natürlich schaut des net aus. Auf der Karte bin ich do hinten irgendwo. Do is mei Berghütte. Ballermann, Stunde her. Und der Dreck. Ja, das is ja e bissel zugekleistert. Und, Mann, is besser? Wo sprichst du noch rum? Do widder hoi, war gut. Do e bissel Dropout. So, stört des noch? Nimmer, oder? Wobei des sowieso gleich zu is. So, jetzt hab ich kein Holz mehr. Der Wood Wall. Ja gut, des kann sich sehn losse, schee. Is e scheeni Farb. Und bei de Decken möcht ich des ähnlich wie drüben mache. Des is mit de Scheiß do. Den grad widder weggewickert. Ja, dann macht er de Bagger, de rote. Alter, do is zu. Do is widder e bissel lästig, oder? So, des mach ich bis do her. Do auf die und dann widder um. Wie en Wahnsinniger durch den Stein. Jetzt aber. Wird aber gmittlich. Jedenfalls gmittlicher als mein Schlafsaal. Also, Mona, die Mauer steht.